Wayqe panaykuna, napaykamushasunkichis, wayqeykichis, turaykichis Richitar Qosqomanta. Kunan punchawmi llank'arisunchis rakiykunata. Haku! Ho, yupaykunata kuna rakisunchis, qallarisun. Pusaq, chaypi mañawasanchis pusaqta, ya, pusaq yupayta rakisun kinsaman. Yupasunchis, a ver, llapallanchis, chayman churasunchis huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq. Hayk'aman rakisun? Kinsaman. Chaychaman churasun ya kinsachata. Huk riki, iskay, kinsa. Imatan kuna ruwasun? Rakisun sapan, sapankunaman. Qhawaricha, chaychaman, chaychaman, chaychaman. Riki, chaytata anchaychaman. Aqnachata rakisanchis. Qhawari. Anchayman riki, qhawari. Na, faltarapun. Entonces, manay atikunqachu. Chutasullanchis. Kunanqa qhawarisunchis hayk'aman, hayk'a kutikaman rakikuran. Huk, iskay, aha, iskayta qhiparan. Ya? Anchaymi rakisqakuna. Iskayman. Chayri puchuqkuna, ya, puchuqkuna. Kunan chaypi qhawarisunchis, ya. Ya, chayta mirachisunchis. Haykan? Haykan chaypi? Ah, suqta. Chaypitaq kunan qichusunchis. Haykan? Iskay. Allinmi. Ho, hawari. Kunanqa rakisun 17ta pisqama. Haykan chay? Chunka. Ah, chunka. Riki, hukchawan. Chunka. Chayri, 7 anchay sapankuna t'aqapi churasun. Ya? A ver, yanapawankichis yupayta. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, 7. Hayk'aman rakikunqa? Pisqaman. Pisqaman. Chay pisqapaqqa maymi, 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 maymi. Chaychata churasun, ya? Chaychata churasun. Haychaman aparusunchis. Huk riki. Iskay, kinsa, tawa, pisqa. Chay pisqaman kuna rakisun, ya? Chaykunataraq aqayman rakisun. Qhawariychis, ya? Pukllaspalla chaychaman qhawari. Aha, aqnachallata qhawari, ya? Pukllaspalla. Aqnacha chutarispalla. Qhawari, iskay riki. Rakispaqa mana atikunqachu, qhawari, ya? Anchaypiqa faltanraq. Mana atikushanchu. Entonces, imatan ruwasun? Chay chunkata t'ikrasun, ya? T'ikrasun. Hayk'awan? Chunkawan. Chunkawan. Chaychamataq churasun. Ya, yupasunchis. Yo, maymancha ripun. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, 7, 8, 9, chunka. Ahora, iskaycha puchusan, ya? Chaykunataq kuna aqnaman rakisun. Ya, rakisanchis. Sapankakunaman. Ah, sí. Rikushankichischu? Aha, chaykunatataq anchaychaman churasun. Haykaman kuna rakikuna, ahora, huk riki. Iskay, kinsa. Kusa, kusa, kusa. Haykan chaypi kusqa? Aha, kinsaman rakikusqa. Haykata puchuran? Iskay. Kunanqa chaypi qhawarisun. Chay yupaykunata mirachispa haykan? Aha, 15. Riki, kunanqa qichusun, a ver. Aha, qichusunchis. 7manta 5ta qichusun, 2. Riki, hukchamanta hukchata qichusun, mana imapas kanchu. Allinmi. Ho, hawari, hatun yupaykuna chaypi kashan. Qallarisun chaychamanta, a ver, churarisunchis. Chaypi haykan kashan pusaq anchay t'aqachapi, ya? Pusaqta churasun. Ya, yanapawankichis yupayta. Huk riki. Iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq. Haykan chay kasqa? Qanchis. Sapankuna t'aqapi. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis. Kusa, hayk'api kunan rakisunchis? Ah, 32-pí, ya? Chay nachawan yanapachikusunchis, ya? Habaschawan, habaschawan yanapachikusunchis. Huk, iskay, kinsa. Chay sapankakunapiri iskaylla. Huk, iskay. Chaychaqa facilchalla. Qhawarich, ya? Rakisun kunanqa. Qhawarich, qhawarich, ya. Qhawarich, ya? Chaychama riki. Aqnachata qhawari apaysanchis. Chaytapas aqnachata. Aha, huk kuti qhawari, ya? Huk t'aqapi narunchis. Kunaqa qatisun. Chaychama riki. Chaychama. Aqnachama. Chaychatapas. Aha. Qatisullantaq qhawarich, ya? Riki. Anchayman faltarapun, mana atikunqachu. Chayllapi qhipakunqa haykaman rakisqanchis. Hukpi, iskaypi. Anchaypitaq churasunchis haykaman rakikusqa iskayman. Haykan puchuran? Haykan chaypi kasqa? Hayka chunkakuna? Chunka, chunka iskayniyuq. Iskay chunka, huk, iskay, kinsa. Chaypita kasqa kinsa. Ay rikusunchis, ya? Chaykunata kunan mirachisun. Ya? Iskayta mirachisun, iskayta haykan tawa. Riki. Ya, kunan kinsa yupayta iskay iskay yupay riki kutipakunqa haykan suqta. Aha. Qhawarich kunan anchayta kunan qichusun, ya, qichusun. Ya. Chaypi qanchismanta tawata qichusun kinsa. Pusaqmanta suqtata qichusun iskay. Allinmi kusa. Qatisunchis. Qhawari hatun yupaykuna chaypi kashan. Chaypi mañawashanchis 137-ta rakisunchis haykaman 54-man. Qhawari kunan churasun. Chaypi kashan pachak hukchalla riki anchay pachakuna t'aqachampi. Chaypita kisan kaysan chunkakuna riki haykan kashan chaypi kinsalla. Huk, iskay, kinsa. Chaypiri qanchis sapankuna t'aqachapi. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis. Haykaman rakisun, ya? Chaypi kashan 50. Hawaschawan yanapachikusun. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa. Aqna t'aqachapi. T'aqachapi. Aha. Ya. Ahaypiri tawa sapankuna t'aqanpi. Huk riki. Iskay, kinsa, tawa, kusa. Imatan kuna ruwasun? Qhawarich, ya? Chaypi mana atikunmanchu, riki? Na rakikuyta. Chaypipas, anchaypi kashan pisqa, anchaypi kashan kinsalla. Imatan ruwasun? Aha, chay pachaqta t'ikrasun, ya? Chunkakuna chunkayuqman. Ya, anchayman churasun. Chunkata chayman churasun. Yupasunchis. Ya? Huk riki. Iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, chunka. Chaychaman churasunchis, chaychallaman churasunchis. Kunari atikunqachu. Aha, kuna rakisun. Chaypaq, chaypaq aqnachallata pukllaspalla, ya? Kunaqa sapankunata. Aha, ya. Kusa. Aypanqachu chaypi kashan pisqa riki, chaypitaq pisqa. Chaypi kashan tawa, chaypitaq kinsalla. Mana atikunqachu. Anchaytaraq apaysun. Porque chaykunaqa puchuqya. Kunaqa imata rurasun? Huk chunkawan chayta t'ikrarusun, ya? Chunkawan. Chunkawan. Yupasunchis. A ver. Huk riki. Iskay. Kinsa. Tawa. Pisqa. Suqta. Qanchis. Pusaq. Isqun. Chunka. Chay kinsachantin qhipashan. Kinsa qhipashan. Ya? Kunanqa si. Aqhayman apaysun. Ya? Qhawariychis. Aqnachata. Ya está. Chaytapas. Ya está. Chay puchuqtaqa aqhayman apaysun. Ya? Hunt'apasun. Muyuchaq sunquchanman. Ya está. Riki. Chayqa mana atikunchu. Chayqa ari. Ya, imata haykaman rakikuran, a ver. Huk iskayllaman rakikusqa. Ajá. Iskayllaman rakikusqa. Haykataq puchuran chay pachaqkunapi? Mana chunkakunapi, chunkakunapi. Iskay. Chaypiri yupasun. Huk, iskay, kinsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun kasqa, isqun. Mirachisun. Tawa kutita, iskay yupayta mirachisun. Hayka lluqsin? Pusaq. Pisqa kutita, iskay yupayta mira kutipakunqa. Haykan lluqsin? Chunka. Riki, kunaqa chayta aqnata qichuspa. Qichuspa riki, anchaymi sullka riki. Imata rurasun? Kinsamanta, kinsamanta hukchata mañakusun. Ya, anchaypi kashan riki 17ta pusaqta qichusun. Haykan? Ah, ya. Na, iman isqun riki. Chaytaq riki haykan kasqa? Iskaycha allichama churasun, ya, iskaycha. Iskay, iskaymanta riki mana imatapas qichusun haykan? Iskaylla. Anchayri hukchata hukchamanta qichusun? Ah, mana imapas. Riki, allinmi profesor Richitar kusa. Amigos y amigas, hemos llegado a la parte final. Hemos trabajado con nuestra lindísima herramienta de la Yupana Inca. La suma, la resta, la multiplicación y la división. Ojalá que les haya gustado. Espero que sí. Amigos y amigas, estoy muy satisfecho de que ustedes estén compartiendo mi video y tu video. Amigos y amigas, nos veremos pronto. No te olvides. Comparte, por favor. Comparte. Si no me muero. Sí. Estoy seguro que tú lo vas a hacer porque tú eres un campeón. Eres un trome. Gracias a todos y nos vemos en el próximo video. Sí.